tuaj xav nrog tus tij laug Npawg Tooj thaij duab ces yees duab ces mus rau pem lub tsev xiav pem qab pem na, pem qhov dav dav pem yom. Kuv yuav coj qhov dav dav pem no na. Leej twg xav nrog kwv Txhiaj na ces txuas ntxiv mus rau tus leej muam Ntxhi Yaj thiab tus phej Thaiv Vaj yuav los hais ob zaj kwv Txhiaj. Tom qab nej rov qab mloog kuv hais ob zaj nkauj ces tej zaum peb muaj sij hawm los ntsib nej li no xwb yom. Ces leej twg xav thaij duab ces mus pem. Kuv lub npe hu ua Kooj Xeem Hawj, nyob rau Thaib teb tuaj na. Cov phooj cov ywg, muam txhua txhua leej txhua tus tib si, kuv ua yeeb yam ces kuv mas yog lub npe tiag tiag ces tsis yog Npawg Tooj na, kuv hu ua Kooj Xeem Hawj. Hnub no zoo siab uas kuv thov ua tsaug rau kuv cov niam cov txiv los yog hais tias cov kev txwj laus neeg thiab cov nom cov tswv, cov thawj coj, thiab tus hlob Tswv Xeev thiab Tswv Nroog thiab tag nrho thiab. Nej tseem pub lub sij hawm no rau peb tuaj koom nej koom kev lom zem thiab. Thov foom ob peb lo lus zoo tom qab no rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom nom tsoom tswv huv tib si, kom nej sawv daws lub xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, yam phem yam tsis zoo kom yaj thiab ploj huv tib si nrog lub xyoo tshiab no mus. Qhov zoo, qhov muaj kom los raws li lub xyoo tshiab, es kom txhua txhua leej txhua tus ua lub neej quaj vam cuag xub ntab nroo ntws cuag xub mus, kom nej txhua txhua leej txhua tus txoj sia nyob ntev ntev ib yam li tus dej hiav txwv. Ua tsaug ntau na. Peb sij hawm tas lawm thiab ces lawv yuav coj peb mus noj mov me ntsis thiab no no ces ib pliag yog muaj sij hawm no ces peb mam koom nej dua os. Ua siab ntev ntev thiab na yom. Ua nej sawv daws tsaug ntau ntau rau txhua txhua leej txhua tus thiab na.